nih, Bang? Ini Mau kemana nih? Belah sini, Bang. Belah sini. Oh, sini. Nah, iya. Ya, Iya. ya. Masuk. Nah. Ya. Ada lagi dia? Ya. Iya. Bang, maaf ya. Tip saya itu, Bang. Kasih ya. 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 Kasih baik, Bang. Ya. Waalaikumsalam. Ya, Bang, hati-hati di jalan ya. Bagus juga nih Bali ya, malah murah. Keren banget ya. Aduh, mulus buku ini. Besok malam minggu gua apel ke rumah janda baru. Akhirnya gua bisa lihat matahari juga, Cup. Ya Bang, alhamdulillah hari ini cerah kagak hujan. Iya, Cup, alhamdulillah. Kesian mas saya cuciannya nggak kering-kering. Gara-gara hujan mulu, Cup. Gara-gara lupa dijemur, direndam mulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau habis dari mana lu? Biasa, habis dari warung, Bang, beli sabun. Oh iya. Itu tadi Bang baru beli balik ya? Iya, Cup, bakal ruang tamu bagus dah. Lu lihat besok sono sendiri. Emangnya abang nggak takut, Bang? Iya, Mo. Emang lu nggak takut? Takut sama apaan dah? Takut sama setan balik. Setan balik? Heh, ada-ada aja lu berdua. Ya, dia kagak percaya, Cup. Biarin aja, Bang, ntar gue disamperin sama setan balik. Dah, gue balik dulu mau mandang. Ya udah sana hati-hati dah. Iya. Ikutin lu, Kang. Awas PA, lu dibokong ntar lu. Bloon banget lu ah. Awas, satu spot nih rata nih. Ya bentar dulu. Halo, backup gua bentar ya, panggil doang. Siapa ya? Aku nggak ada orang. Tahu, ada yang tutup doang, nggak ada orangnya. Udah, lanjut lagi. Perasaan tadi kayaknya ada orang deh. Ah, perasaan gue doang kali. Lanjut lagi. Makasih ya. Lu ngapa dah tadi pingsan? Gue juga nggak tahu. Lah, aku nggak tahu. Seingat gua tadi pas gua lagi masuk ke kamar, gua liat setan. Setan? Ada-ada aja lu. Gini hari mana ada setan sih, Mu? Beneran lu, serem banget. Ah, itu mah cuma halusinasi lu doang kali. Makanya jangan begadang mulu lu. Ya kali ya. Itu minum dulu tuh susunya tuh, masih hangat. gua doang. Lah ngapa sih lu? Ngapa sih? Kaget gua nih. Permen kaget. Itu permen karet. Gak usah ngelawak dah lu. Gua lagi pusing nih. Pusing kenapa lu? Jadi semalam itu gua pingsan bang di kamar. Untung ada si Parul yang nolongin. Lah pingsan ngapa? Gua pingsan gara-gara ngeliat setan bang. Bukan bener apa sih bilang? Pasti itu setan balik. Emang bentuknya kayak gimana mu? Serba hitam bang pokoknya. Rambutnya hitam, panjang, mukanya berantakan. Ih serem dah pokoknya. Lah ngapain lu ngeliatin gua? Itu kok ciri-cirinya kayak Bang Joker ya? Ya bukan lah, masa muka gua berantakan. Lah terus itu namanya apaan kalau bukan berantakan? Acak-acakan. Udah ngapa jadi pada ribut sih? No, ucip no. Terus itu gimana bang soal setan balik? Ya udah sekarang kita ke rumah lu aja yuk. Ngapain ke rumah gua? Minta makan. Yang ngusir setan balik itulah. Emang lu bisa? Ya bisa lah, gua kan orang sakti. Iya bener bang, kemarin aja saya lihat tangan Bang Joker dibacok kagak mempan. Gara-gara sakti? Dakinya tebel. Udah, jangan ribut mulu dah, ayo jalan ke Ya, ayo. Nah, semalam itu gua ngeliat di sini bang. Sebelum itu ada kejadian aneh yang lainnya nggak mu? Ada bang. Jadi tuh semalam ada yang ngetok-ngetok pintu depan. Pas gua buka nggak ada siapa-siapa. Terus kan gue tutup lagi tuh, habis itu gue langsung jalan ke kamar. Nah, pas gue liatin balik itu, gue ngerasa kayak ada yang lagi duduk di situ. Tapi pas gue ngehin, kagak ada siapa-siapa bang. Berarti bener mu, itu setan balik, iya juga. Iya bang, dia ngetok-ngetok itu minta bukain pintu. Pas bang mau bukain dia masuk dah. Masuk dalam rumah gue cok. Masuk angin. Nah, ngelawak aja lu, gue lagi serius juga. Yaudah, kalau gitu sekarang gue mau coba berkomunikasi sama setan itu dulu ya. Emang Bang Joker punya WA-nya? Pakai telepati Ucup, masa pakai WA. Ya kali aja Bang Joker kan temennya. Lah, berarti gue setan juga dong. Denger nggak suara apa? Siapa itu ya? Jangan-jangan itu tukang balik. Setan balik, ngapa jadi tukang balik lu? Udah kita lihat yuk. Ayo, ayo. Gak ada siapa-siapa bang. Terus tadi yang mukul-mukul balik siapa? Salah denger kali kita. Yaudah masuk lagi yuk. Ayo. Bang, Bang Joker, bangun. Udah malam. Bang, bangun. Bang, bangun. Bang Joker, bangun. Udah malam. Bang, bangun. Bang, bangun. Lah kok gue bisa di sini? Oh iya, Bang Joker, Ucup. Pada kemana aja ya? Kok pada kagak ada? Bang Joker lagi ngapain sih? Kayaknya dari tadi sibuk banget. Gua mau selfie nih, Cup. Tapi masih bingung. Pakai efek yang mana nih? Coba lihat. Pakai yang ini bagus nggak, Cup? Jangan pakai efek itu, Bang. Ngantuk. Lah emang apa, Cup? Itu kan efek samping. Hah? Lu kata minum obat. Terus gue nanya ini. Yaudah deh, sini saya pilihin. Bang Joker habis dikutuk ya? Lah emang apa? Itu mukanya gosong. Ah, itu lu. Gua buang ke gigil ntar lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apaan ini rame-rame? Au ah, gede banget gua. Siapa sih, Cup? Biasalah. Oh, gua mau balikin sepatu nih. Apaan dia? Oh. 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 Mana sih orang? Ah, ngagetin gua aja lu. Ngapain lu kesini? Ini gua mau balikin sepatu. Oh ya udah sini lu. Jadi gua pulang dulu ya. Iya lu. Makasih, Bang. Oh iya, ngomong-ngomong semalam lu pada balik jam berapa? Nggak tahu, nggak ngeliat jam gua. Pokoknya pas gua sadar gua langsung balik. Sama sih juga. Tapi sebelum balik lu berdua mindahin gua ke balai ya? Lah kagak, Ucup kali tuh. Ya kagak lah, masa saya kuat ngangkat bangun sendirian. Lah terus, kok gua bisa di atas balai ya? Jangan-jangan lu dipindahin sama setan balaimu. Ah, nggak mungkin, nggak mungkin. Pasti lu berdua mau ngerjain gua kan? Emang abangmu PR apa kerjaan segala? Au lu GR banget. Ngapa lu ngeliatin gue begitu? Lu bukannya tadi di rumah? Di rumah? Ngaco aja lu, orang dari tadi gue di sini sama Bang Joker masih Ucup. Barusan gue dari rumah lu, Mu. Habis balikin sepatu, ada lu di situ. Nah lu. Kalau bukan lu, terus itu siapa dong? Jangan-jangan itu setan balai yang ngelamar jadi kamu. Ngamar Ucup, bukan lamar. Terus gimana nih? Yaudah, sekarang lu pada temenin gue ke rumah ya. Gue takut kalau sendirian. Ogah, mendingan gue balik nih. Saya juga, ikut Bang Joker. Ya elah, tega-tega amat sih lo sama gua. Kalau gitu gua juga mau balik ah. Eh, kagak bisa, lo harus temenin gua di rumah. Tapi gua takut, Mu. Bodo amat dah, yuk jalan. Kagak. Iya. Takut gua. Gua balik aja ya. Enak aja, jangan lah. Ah, kagak enak gua kalau di sini mulu. Terjadi fitnah. Biji mata lu meletak, mana ada begitu. Kita kan sama-sama laki. Ya lu laki, gua kan anak perawan. Perawan apaan lu? Kaki lu bebuluan. Mana gua tahu orang nunggu sendiri. Siapa tuh, Mu? Kagak tahu, lu lihat Gi. Bareng-bareng ngaji yuk. Takut gua sendirian mah. Yaudah, yaudah. Ada siapa, Mu? Kagak ada siapa-siapa. Balik tuh. Ngapain sih setan datang mulu ke rumah gua? Pergi dong, pergi. Jadi sini mulu lu. Alhamdulillah, setan udah pergi. Udah lu ya, jangan balik lagi lu ya. Bikin gua takut be lu. Udah, gua tidur lagi. Iseng gua. Mana sih ini si Ucup? Lama banget kalau disuruhnya. Sabar, Mu, dikit lagi juga dia dateng. Sabar, sabar. Cuma enak kagak digangguin. Lah gua baru aja pe takut kagak mau ke rumah gua lagi. Emang sampai sekarang setan balai masih gangguin lu, Mu? Masih, Bang. Semalam aja nih pas gua lagi tidur dia tak tok baik di ruang tamu. Itu setan apa tukang mie tek-tek? Ya setan lah, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana aja sih lu, Cup? Lama banget. Biasa bang, Jakarta macet. Tapi kan ini Bogor. Oh iya ya. Heh. Terus ini siapa? Kenalin bang, ini kiri kanan. Dia ini orang pinter. Buktinya apa kalau dia orang pinter? Dia ini pernah dapat ranking 1 bang, pas masih SMP. Pas udah SMA? Beluman. Beluman gimana? Ya belum SMA dia kan masih SMP, belum lulus-lulus. Kok bisa? Katanya sih pas mau ujian kelulusan dulu, palanya ketiban tempelan kulkas jadi rada PA kayak gini. Masa ketiban tempelan kulkas dong bisa jadi PA? Ya kan sama kulkas-kulkasnya. Buset ya. Jadi Adinda perlu apa KYY manggil Akika ke sindang? Jadi begini Ki, semenjak saya punya bangku balai di rumah saya jadi digangguin mulu sama setan balai Ki. Sosoknya berbaju hitam, mukanya seram, dan suka mukul-mukul balai kalau malam. Iya betul Ki. Jadi begindang. Sebenarnya nama Rina setan itu bukan setan balai, tapi setan tok-tok. Setan tok-tok? Embeng King. Diberi nama Rina setan tok-tok itu karena kebiasaannya yang Sukiyaki ngetok-ngetok bangku balai di Malampir Haryani. Oh gitu. Menurut kabar angin yang Akika dengar, setan tok-tok itu Sukiyaki berkeliling ke rumbewa-rumbewa organda yang punya bangku balai untuk mencaca marica tempurung tinggal, Wak. Ih, serem juga ya. Iya ih. Saya jadi merintih dengernya. Merinding, kalau merintih mah kesakitan, Cup. Merinding mah kalau bola didorong terus jauh. Itu mah gelinding. Gelinding mah buah, Bang. Itu mah belimbing, Ucup. Ah, capek saya ngomong sama Bang Joker. Lah, seharusnya yang ngomong begitu gua, ngapa jadi lu? Udah jam berisik ah, dengerin tuh. Emang sialan lu. Apa balai saya bakar aja ya, Ki? Biar setannya kagak ke rumah saya lagi. Jangan dibakar balainya. Kenapa emangnya, Ki? Jadi historinya itu pernah adinda satu warga yang didatengin samosir setan tok-tok. Karena ketekotekan, warga tersebut langsung membakar balai yang adinda di rumbewanya, Wak. Nah, keesokan harinya, warga tersebut mendengar suara tak tok tak tok gitu. Tapi suaranya deket beng-beng, Wak. Ternyata pas dilihara, setan tok-tok itu lagunan duduk di ranjang kayu tempat organda itu bobo. Ranjang kok kayu? Emang kenapa kalau ranjangnya kayu? Yang penting dia punya ranjang. Ih, serem amat ya berarti. Berarti jangan bakar tuh balaimu. Kalau hal tersebut terjadi, berarti setan tok-tok itu Udin menemukan tempurung tinggal permanennya, Wak. Dan desa nggak akan cus sampai pemilik rumbewa itu nggak betah dan cus meninggalkan rumbewa tersebut, Wak. Lah terus gimana Ki caranya biar setan tuh kagak datang-datang ke rumah saya lagi? Masa saya harus nunggu dia dapat tempat tinggal dulu, Ki? Ya nggak apa-apa Bang, hitung-hitung ada yang nemenin. Gigi lu bolong, kalau kagak serem kagak apa-apa. Nah ya Udin, gini aja ja. Nastar Mak Lampir, Akika ke rumbewa ya, biar Akika yang ngusir setan tok-tok itu dari rumbewa ya. Oke, gimana? Beneran, Ki? Emberan. Wah, oke dah. Kalau begitu ntar malam ke rumah saya, Ki. Oke. Si Ucup kemana, Bang? Kagak mau dia, gua ajak tadi. Katanya takut. Yaelah tuh bocah, laganya doang tengil, tapi sama setan takut. Desi Udin datang. Hah? Siapa? Setan tok-tok. Apa sih kobra, Wak? Udah lama kita peliharaan ye. Akika baik-baik aja kok, Wak. Ya sendiri gimana dose? Samosir, Wak. Akika juga ya baik-baik aja. Ngapain dia di sindang, Wak? Akika di sindang mawat usir ye. Usir Akika? Kenapa sih emangnya, Wak? Soalnya yang punya rumbewa indang tekotek, Wak, kalau ini tinggal di sindang. Ih, cemen beng-beng deh jedong organda. Akika kan di sindang gak ganggu, Wak. Ya gimana dose, Wak? Nama Rinanya Jugria organda tekotek. Begindang. Uncus ya Wak dari Sindang. Kasihan Desa, katanya nggak bisa bobo kalau ini masih di Sindang. Ya udah deh nggak apa-apa. Akika Caca Marica tempurung lain aja jadi Wak kalau gitu. Maafin ya Wak. Iya Wak nggak apa-apa. Dadah. Beres semuanya. Desa Udin gak bakal balik ke Sindang lagi. Bener nanti? Ya betul lah. Mana pernah Kika bohong. Alhamdulillah kalau gitu. Akhirnya gue bisa bikin minyak lagi Bang. Makasih banyak ya Ki atas bantuannya. Iya, samosir Wak. Oh iya Ki, ini ada sedikit uang terima kasih untuk Aki. Mohon diterima ya Ki. Gak usah, gak usah. Gak usah. Ini biar Akika balikin. Ya Udin, Akika cus pulang dulu ya Wak. Yaudah Bang Joker yuk, anterin Akika. Iya, mau gua pulang dulu ya. Iya Bang, hati-hati ya. Yaudah aku balik dulu ya, Mo ya. Iya Bang, hati-hati ya. Ya. Ki, makasih banyak ya Ki. Ya, samosir. Yo. Nah. Kok lu masih ada di sini? Maaf ya Wak, jepitan Akika ketinggalan. Asal Akika mau pulang. Dadah. Setan tuh banci.